wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Nur Kebir, aijja uggwá TMTV channel or mazé añárar Mistar Nur Kodorore onorar muúntu ainní. Foila cúrur mazé acá gorí de Rohingya baf bái ar maa boin onora bekkún bála asó, Allaye bekkúnore bála rakók. Añára yó alhamdulillah bála así. Aijja TMTV channel or mazé endilla uggwá Mistar Nur Kodor, zibá niki hámica koumolla gour fikir goré, juddo jihad goré, endilla uggwá meheman, endilla uggwá guest onorar muúntu ainní, ziyán niki ICJ court, International Justice Court ziyán asé, yíanor mazé Rohingyar mamala ziyán niki ehón niki soler, uiththé, yíanor babote añára zaniyum incállah. Acá gorí de fura koume zani faribó, faida hásil gorí faribó. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mistar Nur Kodor sáb, onora keén asó de? Así, alhamdulillah, bála así, onorar dua borkote. Hár koum beggún, hár Rohingya musolman beggún bála táibolla buli añí dua gorí. Toi one ziyán niki ICJ court or mazé añárar Rohingya musolmanor ehón case soler, yíanor babote Rohingya musolmanor case yían ICJ court or mazé hondilla faisal óibo de, keén óibo de yíanor babote zedún Rohingya koum ókkol asé beggúnottún zanibolla beca beci zorurot, hár uggwá musolman bái aindiyó zanibolla buli beca beci acá gorer. Héndilla añáre personal babe telifon mariyóre fusár loi de asé. Toi hétolla buli óre tuñí de asé hár uggwá Rohingya musolmanor important issue uçí aiyé de thaimor mazé nizor hamoré kurbani diyóre añárar channel or mazé aiyóre fura koumoré de asé mamala zanai dibolla buli óre hár thaimor mazé uggwá kucíc gorí aiyé de yíanor mazé beca beci cúkuriya gorír. Toi ar de asé aijja ICJ court or mazé ki ki mamala ókkol óibo de inor babote saf saf gorí óre zeddúr malumat asé heddúr Rohingya musolman beggúnore añí buzái dim buli erada gorí. Ji, ji, koume beca beci sinta bábona gorí, beca beci gour fikir gorer. ICJ court or mazé ziyán Rohingyar mamala uiththé, yían hondilla óibo de, ki notija nilibó de yíanottú, yíanor mazé ki faida óibo Rohingya koumolla, ba ki luksan óibo, yíanor babote onottú zeddúr malumat asé, yían Rohingya koumore zanai dile beci meherbani óibo. Acá gorí de Rohingya koume yían zamor gorí gour gorí yían fúnibo. Hás gorí añára Mastor Nur Kodorottú añára ziyán sual gorír, yían fura koumolla buli gorír de, fura koume ziyán niki báfa sinta goré, sai táikke, ICJ court or mazé niki Rohingyar mamala uiththé, yíanor babote onottú hoddúr malumat asé de, yíanor notija ki, folafol ki nilibó, result, yían onora koumore zanai dón asé. Ji, ji, añí de asé aijja foila cúrur mazé Rohingyar case yían ICJ mazé keéngorí uiththé, yían loi cúru goijjum. Ji. Zibá niki Gambiyar judge Abu Bakar Tambadou buli hoó, híba Bangladecor mazé Rohingya musolman ókkol zulum háiyore aiyóre 2018 mazé Rohingya musolmane hondilla gorí zulum háiye de hín híbaye saf saf goríyore said gorí malumat loiye. Ji. Tóile malumat loiyore híbaye ziyán niki Rwandar mazé genocide goijjil mamala híyan híba nize baze international court or mazé háñçiyore ham goijje. Tóile híyanor babote íbattú tojuruba asé. Ji. Toi tojuruba híyan loiyore añára Rohingyar koum loiyore íba maf di saiyé de, Rohingyar koumore Rwandar mazé goijjé de ín loiyore íba eddulla lot faiyé. Same to same eddulla lot faiyé. Toi lot faiyore baade hámaha Rohingyar case yíanore international court or mazé tula zorurot, étolla buliyore añí zeéngorí fari héngoríyore international court or mazé mamala yían tuillum en hoiyore Abu Bakar Tambadou ye de asé kucíc goijjé. Ji. Toi Abu Bakar Tambadou ye de asé International Court of Justice or mazé case yían tuilte beca beci thiañ zorurot. Ukil dóra foribó, ukil ókkololla buliyore beca beci dollar ókkol hóssa óibo. Tóile hóssa iín hone dibo? Híyan báfiyore OIC r meeting dakiyore, OIC r meeting, OIC r dec ókkol beggúnore aros goijjé. OIC r dec hoóde ze 57tan dec, ji. Musolman dec 57tan asé de híinore beggúnore matiyore meeting goijjé de. Dui mottor, tin mottor dóri meeting goriyore, ji, hítarare ettefak goijjé. Ji. Mamala yían hoçé tulibolla, OIC r member ókkol beggún miliyore mani de asé ICJ court or mazé case yían tulibolla. Ji. Toi tulor mazé de asé OIC r dec ókkol member ókkol beggúne ki hoiyé Abu Bakkarore, tóile tui fori gazi óiyore, tui case yíanor mazé háñt, añárattú zendilla modot gora fore, héndilla goríyore modot gorí zaiyum en hoiyé. Abu Bakkar, Abu Bakkar hoóde ze Gambiyar dec yían asé íbar judge. Judge, há. Abu Bakkar ukil. Abu Bakkar ukil íba judge. Ji, ji. Íba de asé, ziyán niki Rwandar mazé mamala óil, híyan íba nize baze de asé, háñçiyore goijjé, híyanor babote íbattú beca beci tojuruba asé. Tojuruba asé, ji. Toi añárattún ek lombor mazé cúkuriya adai gora foredde Abu Bakkarore, ji. Gambiyare. Kiyólla híyan ekkán de cóñço dec, mani 2 million foijjonto population asé de, manúic asé de. Ji, ji. Toi héndilla ekkán de cóñço dece de asé aijja, añáralla buliyore, OIC loiyore, edún duk goriyore, kucíc goriyore, mamalare International Court of Justice or mazé loi giyé de, yíanor mazé híballa añárattú beca beci duaiyó gora foribó, híbar beca beci cúkuriya adai gora foribó. Hámaha. Toi OIC dec beggúnolla buli añárattú cúkuriya adai gora foribó, ere hás gorí Gambiya ar de asé Saudi Arab. Saudi Arab. Saudi Arab e de asé beca beci mani thiañ foicá zendilla modot gora fore, endilla modot goriyore zar. Tuñí hóboror mazé fúinno de óibo, 94 miliyon dholar Saudi hókumote diyé de. Saudi hókumote Gambiyare diyé de. Tóile héndilla aró dibar asé, no? Ji, ji. Toi Saudi Arobor hókumotor añára iyót asé ki cúkuriya forai no faijjum. Añí de asé hás gorí Saudi Arobor hókumotolla buli ore de asé, Allah ye de asé hókumot yiánore zinda rakók, yiánore de asé duniyar musibotottú basai rakók buli añí Allattún. Amin. Dua gorí. Amin. Tóile ICJ court or mazé case uiththé, tuñí ehón hoilá de ki ICJ court ottún case yiánore hondilla gorí ore fáisala goríbo de. Tóile Gambiyaye Abu Bokkore de asé, héçe ki ki corot ókkol tuille añárattún ek lombor yián saá foribó. Ji. ICJ court or mazé Gambiyaye tuille de héçe, ek lombor or mazé Arkan State or mazé ziín niki Rohingya Musolman ókkolore ehón genocide gorér, ínore tíya gorá foribó. Ji. Ar Rohingya Musolman ókkolor gór duar fura der, manúic ókkolore zulum gorér, mari féler, maiyafuaindóre rape gorér, ínore tíya gorá foribó. Ji. Tóile híyar baade Rohingya Musolman ókkol Arkan State or mazé tíyai no fare fán, hítara don doulot ókkol nuksan gorí féler, ínore tíya gorá foribó. Ji. Híyar baade Arkan State or mazé ziín niki Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé de document ókkol asé, híinore Bormar decór hókumote háñzaito kucíc gorér de, ínore bon gorá foribó. Ji. Ar Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé de, genocide goijjé de document ókkol iín international dec ókkole, international ziín niki commission ókkol asé, híine sáiggottó golile ejazot diya foribó. Ji. Tóile héndilla ekkán ziyánore niki provisional measure buli hoiyóre asé, híyan nelai dibolla mazottún, híyanore mani de asé Bormar decór hókumote ham ókkol iín beggún bon goríbolla buli hoiyóre ICJ court ottún ziyán order nelai dibo, order híyanor mazé iín lekíbolla buli hoiyóre Gambiyar hókumote, Gambiyaye ziyán niki dorhás tuille híyanor mazé lekí. Toi ebela ziyán niki provisional measure buli hoiyóre, ICJ ttu mamalare hono kessú fáisala no goitté ziyán order nelai dibo, order or mazé corot ókkol iín Bormar decór hókumotore beggún bon goríbolla buli hoiyóre Gambiyaye lekí. Aros goríbo. Gambiyaye de asé lekíye, mani ICJ court ottu order nelai dibo beggún goríbolla, añí ehón zin zin hoiyí híin. Ji. Tóile ebela ICJ court ottún ebela provisional measure híyan nelai dibo. Ji. No buzó? Provisional measure Bormar decór hókumotottún añí ehón Gambiyaye hoiyé de iín beggún bon goríbolla buli hoiyóre provisional measure yián hámaká ki goríbo? Statement nelai dibo. Nelai dibo. Ji. Statement no, yián bon goré goré nelai dibo. Bon goré. Order, order. Order dibo. Statement loi order loi beci. Order manibo né sítara? Te ebela fúinno. Ji. Yián manile ki óibo, no manile ki óibo? Statement yián nelai diyóre ICJ court e 4 mac tíyai. Yián nelai diyóre. Nelai diyóre 4 mac fán entezar goríbo. Entezar goríbo. 4 mac entezar goríbo de ki, yián Bormar hókumote hoddúr amol goijjé, hoddúr no goré. Accá. 4 mac baade Gambiyar hókumotor torfóttuno yián babote ki goré no goré, report leké diya foribó, hoçé ICJ court or mazé. ICJ court or mazé. Bormar decór hókumotor torfóttuno yián hoddúr goijjé no goré, yián babote ki tuli diya foribó? Report tuli diya foribó, hoçé ICJ court or mazé. ICJ court or mazé. Tóile ICJ court or mazé, ziyán niki ICJ court or torfóttun Bormar decólla buli hoiyóre provisional measure nelai diye, híyan no manile ki goríbo? Ki goríbo? Híyan no manile ICJ court or torfóttun mamela híyanore Security Council or mazé lamai. Ar motto Security Council or mazé. Security Council or mazé lamai dibo, mani de asé Bormar lai endilla endilla ekkán order nelaiye, yián Bormaye no maner, en hoiyóre Security Council or mazé nelai dibo. Ji. Tóile Security Council or mazé nelai dile Cina de Russia ki maribo? Veto maribo. Veto maribo, marit fare, no marit fare, yián tarar momsa, yar age to maijje, yián marit fare, no marit fare. Maribo de yián beci bák. Tóile veto marile ki óibo? En hoile? Veto marile ki óibo? Veto marile ki óibo en hoile? Ehón tuñí dekó, añárar mamela zehón ICJ court or mazé uçí giyói, duniyaye age nozoriya 50% dil de, hítara ehón 100% nozoriya Rohingyar koumor uore. Rohingya koum duk faddiya, duk faddiya, focus Rohingyar uzu duniyar nozoriya beci aiyé. Beci aiyé. Zedin Aung San Suu Kyi ye ICJ court or mazé uçíyore tokorir goijjé, hédin Amerikaye Bormar decór militaryr sair zonolla buliyore pabondi lagaiyé. Aung San Suu Kyi re Amerikaye nize baze hoiyé de hondilla, tui ICJ court or fúañti miliyore Rohingyar mamalare faisala goribolla kucíc gor, tui Bormar decór military re basaibolla kucíc no goris, military basaibolla kucíc goille tor fúañti añára nai. No buzó? Tui añárar muúntu ijjot no faibi, hoiyé. Ji. Tui yiánor mamala buzó de hondilla, duniyar torfóttun ehón ICJ court or mazé Rohingyar case uçíyore, zitara niki 50% Rohingyar uzu nozoriya dil, hítarattú hoddúr ói giyói? 100% ói giyói. Te bóle, añí bóle ICJ, Security Council ot zai. Tóile Security Council or mazé Cinaye zehón veto mari dibo, ji, sára duniyar torfóttu zehón Rohingyar uore nozoriya zehón beci focus ai giyói, duniyaye Bormar decór sosodori treasurer ore pabondi lagai félaibo. Beci sa dec ókkole pabondi lagai dibo. Ji. No buzó? Ehóno Bormar decór honó uggwá pablik, Iuropiyanor honó ekkán decór mazé gilé ki hoiyar, en buzá loile, hoó añí Bormar Rohingyare genocide goijjé dec iyanor. Hínsa goré. Hínsa goré. No buzó? Toi héndilla goitté goitté mani de asé, itarar uore pabondi aile mottor Bormar dec ebbere ki ói zaiboi? Gorib ói zaiboi, tonozuli ói zaiboi. Bolke aró endilla yó óit fare de hondilla, zodi Security Councilor mamalare zodi Bormaye no, Security Councilot zodi bicu mari dói tákile duniyar mazé powerful dec ókkol asé. Hétunor mazé ICJ court e añára ekkán faisala goijjí de, faisala iyanore Bormaye no maner en hoi, powerful dec ókkol asé de, híinor loiyore zaiyore mamalare goribar program o asé. Tóile hétolla buliyore incállah dua, aijja ICJ court or mazé añára Rohingyar case uiththé de iyanot añáralla dhoóñr ekkán kamiyab. Ji. Honó kiyóttu dilot no accíl, honó kiyóttu monot no accíl de héndilla ekkán ham ói giyói de iyan añáralla buliyore beca beci dhoóñr kamiyab, cóno kamiyab no. Ói de hono Allah Rohingya koumor dua kobul goijjé. Incállah. Ji. Toi ar de asé Aung San Suu Kyi ye ICJ court or mazé aiyóre ziín niki tokorir ókkol diyé, thua suica ókkol diyé, iín ICJ court ottu ekkáno luwa no za. Híin hodún híba ki, unti Bormar military loiyóre miliyóre ekkán ziyán niki añára ICJ court or mazé aiyóre ki ki tullum boi de, hoiyóre ekkán habos fara lekí diyé, añára aiyóre foijjé de. Yani, to añí tuáñre Malaysia, yani, mani, yani, ibe misá to hoi diri. Edin de misá. Beki misá. Misá añí tuáñre hoi, ha, misá hotá hoó, endilla ziín niki Gambia ye añáralla buliyóre document ókkol ICJ court or mazé tulle, híin héndilla document honó ki ki gorí no fare, inkar gorí no fare héndilla document. Toi Aung San Suu Kyi ttu document híin inkar gorá goille, ibattúno document loi inkar gorá foitto. Yá no diya ni dile, añáttu héndilla document asé, en hoiyóre document loi ki gorá foitto, inkar gorá foitto. Mukór zuban ekkán loi zaiyóre híba bor borai di híyan ki no za. Document no za. Yá, bolte aró mani beggún misá hotá. Beggún aró fúinno, ziba niki añára Gambia ye ukil goijjé, ukil híba ye ki hoi hoi fare? Ukil híba ye hoó de Aung San Suu Kyi ye Bormar decór military ye genocide no goré, en hoiyóre inkar goré. Kintu hoó de ziín niki Rohingya musolman ókkolor gór furai diyé, Rohingya musolman ókkolor zulum goijjé, maiyafuaindóre rape goijjé, zar zar maijjé, en hoiyóre hoó de añárar torfóttu ziín niki ICJ court or mazé cólica di, hoó de ekkáno hoó de Aung San Suu Kyi inkar no goré. Yián inkar no gorí de, yiánore sailé hoó de Aung San Suu Kyi ekrar goijjé de endilla buzá zar. Toi fúinno, tóile ebela ar ekkán hotá, Aung San Suu Kyi ICJ court or mazé uçónor zoriya íbar ijjot ó beci ki ói giyói, beci nuksan ói giyói. Añí Bormisor program uggwá mazé íbare añí hoilam, Bormar Min Aung Hlaing ore hoilam. Aung San Suu Kyi re añí hoiyí de, tore itará endilla gorí zulum gorí, raijja Rohingyar case or mazé tui itarare basaité zodi an, tui duniyar muúntu foóñsibi. Buijjó né? Añí íbare endilla gorí az goijjílam. Añí zendilla hoiyí íba duniyar muúntu foóñsicé. Lekin íba ze ére zonor mani ki ICJ court or mazé? Íba ye ére ICJ court or mazé zon hoó de híyan íbar monsa. Keén yani? Íbar monsa, íbar monsa añí keéngori hoiyúm? Íbar monsa. Kessú siyasotdan sáte íba ére zonor moksod óilde ki, 2020 or mazé ek nombor vote zaibolla, kómota zaibolla, ekkán plan, arekkán óilde military hoi fare, hon be atuwar fúañti sáth diyé. Military endilla hoi buli kessú. No, no, íba ye asé, endilla hoór, bout siyasotdan tumi hoó de endilla hoór, ar ki hoó de, noito military loi íba ye asé, biccác zomibolla military loi, military re sói rastat anibolla goré na hoór. Kintu military honodin endilla sói rastar mazé no aibo. Buijjó né? Íba ye zeto dhoilla kucíc goríbo gorók. Tóile yián mani íba military icára asé hoó de. Toi military icára ehón 2008 or kanun ore íba bodoli sar, bodoli no farer. Toi yad asé, age military íba asé, añí tuáñre yar age interview ot hoilam, Aung San Suu Kyi age military ulda zaisíl, gorí no fare, hono ham kamiyab gorí no fare, ehón military loi bail diyóre zaito sar de. Mogor híyanor mazé honodin ki no óibo, honodin kamiyab no óibo. Toi giya wa, Borma uggwá, Borma uggwá loire zone de asé, sual juwab goijjé de uggwá añí video sai. Toi ítattú bóle fusár lodde, hóde añárar Borma zitibo né náki hóribo, en fusár lodde. Íte hóde Borma မြန်မာ ရှုံးရင်လည်း ရှုံးတယ်၊ အောင်ရင်လည်း ရှုံးတယ်၊ နိုင်ရင်လည်း ရှုံးတယ်။ Hóde Borma zitileyo hóra, no zitileyo hóra. Toi en hoi, toi en hoi, ar íte de asé ekkán de asé, mazé hotá hoi diyan, añí fúinni ki hoi en hoile, hoddúr sóiyi, hoddúr golti en añí hoi no fari, tattún fúinni diyan. Íte hóde ehón OIC, ICJ court or mazé Rohingyar case ore tulle de yián bóle, Dubair mazé bóle 3 mac rehearsal goijjé íte hóde. Rehearsal mani practice goijjé. Practice goijjé. Hondilla gorí ore case yián ore tulibo de, hondilla goribo de, hendilla asamittún, asamir torfóttu bóle sair zon ukil dóijje, baade forigazottú sair zon ukil dóijje. Hendilla dhoóñr dhoóñr judge ókkol dóijje. Dóri ore de judge boicce. Judge boi ore de asé Rohingyar torfóttun Gambia ye tulle de ínore. Asamir torfóttun, Bormar hókumotor torfóttun keéngori cancel goijjé de. Ar híinore cancel goijjé de, híinore ar moto Gambiyar hókumote keéngorí tuliyóre híinore abar sóiyi goijjé de. Te héndilla gorí óre óde Bormar torfóttuno sairjon bole loiyé ukil, baade de asé Gambiyar torfóttuno sairjon loiyé. Ín ki goijjé de? Rehearsal goijjé de, exercise goijjé de. Exercise. Toi héndilla 3 mac foijjonto rehearsal goríyore baade gura hamore gura control pakka goríyore baade bole ICJ court or maze tulé de. Íte hoilo, hoilo de. Ji. Toi hétolla buliyóre aijja de asé, incállah dua, ICJ court or maze añára Rohingyar case uiththé de, yián añáralla buliyóre beca beci dhoóñr ekkán kamiyabor rasta. Toi hás goríyore de asé, Allaye de asé, ziín niki añárar 57 OIC dec ókkol asé, ínore Allaye aró cokti douk, aró foicá douk, aró de asé, Allaye de asé, aró tarare mozbut gorouk. Tóile iya, furai dite hottó na? Há. Tó acá gorí de ki añára Rohingya zatiye, Rohingya baf báiyain, maa boin, onora bekkúne buzí faijjó buli acá gorí. Añárar Mastor Nur Hudor niki Team TV channel or maze onorare ziba niki aijja ICJ court or babote malumat diye, ibar maze onora iba saiba ar bekkúne zani fariba. Ar onottú last kissú hotá hoitó óile koumore hoi fariba ze. Toi fura koumolla beca beci dua gorir, ar de asé añárar koumor mamela de asé success óibolla, kamiyab óibolla buliyóre dua gorir. Ar fura koume onora ICJ court or mamelar babote hondilla óibo no óibo, inor babote ekkán onorattún dilor maze dhoilla bodhoilla hósela accíl. Acá gorir onora aijja añárar ibar program fúniyóre onora beggúne ICJ court or mamelar babote malumat óibo de yiánore. Toi acá gorir onora beggún bála tákiba, alhamdulillah, añí bála así. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar ICJ court or babote ziba niki aijja malumat Mastor Nur Hudor ttu loiyi, iba onora bekkúne saiba, ar faida hásil gorí fariba buli acá gorí. Assalamu alaikum.